Yo nunca creí en el amor a primera vista. Hasta que Antonio me miró en esa playa de Santander y sentí que el mundo se partía en dos. Dormí con él esa misma noche, sabiendo que era un error. Pero joder, valió cada segundo de pecado. Y entonces, 3 semanas después, mi madre soltó la bomba: ese chico con el que andas es tu hermano. El viento del Cantábrico azotaba mi cara mientras caminaba por el Sardinero. Esa franja de arena que siempre me había parecido un escape de la asfixia de mi propia piel. Tenía 28 años. Un curro de mierda como camarero en un bar de la Plaza de Pombo, sirviendo cañas a turistas que venían a fingir que la vida en Santander era eterna. Yo era David, el hijo invisible de una familia que fingía ser normal, padre muerto en un accidente de barco cuando yo tenía 10. Madre viuda que se mataba limpiando casas para que no nos faltara el pan. Y un hermano mayor, Javier, que se había largado a Bilbao a los 18 para no volver. Yo era el que se quedaba. El que tragaba saliva y sonreía cuando mi madre me preguntaba por qué no tenía novia. Porque las novias no me ponían la polla dura. Joder. Porque desde los 15. En el instituto. Había aprendido a esconder lo que sentía por los chicos del equipo de fútbol. Esos cuerpos sudados en el vestuario que me dejaban temblando de rabia y deseo. Santander era mi cárcel y mi refugio. La ciudad con sus fachadas modernistas y sus calles empedradas que olían a sal y a boquerones fritos. Pero debajo de todo eso, el peso de las miradas. En el bar. Los parroquianos del barrio me daban palmadas en la espalda y bromeaban: David, ¿cuándo te echas una moza? Que ya estás para casarte. Yo reía. Servía otra ronda. Y por las noches me escapaba a las discotecas del centro, donde la oscuridad me permitía rozar una mano, un muslo, sin que nadie preguntara. Pero nada serio. Nunca. Hasta Antonio. Lo vi por primera vez en la playa de la Magdalena. Un domingo de finales de junio. El sol caía como plomo sobre el agua. Y yo estaba tirado en la arena con una birra tibia, intentando no pensar en el turno doble que me esperaba. Él salió del mar como si fuera el puto Poseidón, alto, con el pecho ancho y marcado por el sol, el pelo negro pegado a la frente, y una sonrisa que cortaba el aliento. Llevaba un bañador ajustado que no dejaba mucho a la imaginación. Y cuando se acercó a por su toalla, que había volado con el viento hasta mis pies, sus ojos verdes se clavaron en los míos. «Perdona, colega», dijo con una voz ronca, como si el mar le hubiera raspado la garganta. Yo se la tendí, y mis dedos rozaron los suyos. Fue eléctrico. «No pasa nada», murmuré. Y él se sentó a mi lado, como si fuéramos viejos amigos. Charlamos de tonterías, del surf que él practicaba en Liencres, de cómo Santander se volvía insoportable en verano con los guiris. Pero entre líneas, había algo más. Sus rodillas se tocaban con las mías. Y cada vez que reía, su mano rozaba mi brazo. Sabía lo que era. Lo veía en cómo me devoraba con la mirada. Esa noche, en el bar, apareció de nuevo. Pidió una caña y se quedó hasta el cierre, contándome que acababa de mudarse de Madrid, que buscaba curro en un taller mecánico porque en la capital me asfixiaba. Aquí al menos respiras. Yo cerré con las manos temblando. Y cuando salimos a la calle, húmeda por la niebla del mar, me besó contra la pared del callejón.
Fue brutal. Hambriento. Sus dientes en mi labio inferior. Sus manos en mi culo apretándome contra él. Ven conmigo. Jadeó. Y yo fui. Su piso era un cuchitril en el Alto de Miranda. Con vistas al faro y olor a pintura fresca. Nos desnudamos en la entrada. Tropezando con las cajas de mudanza. Su cuerpo era todo lo que había soñado en secreto, músculos duros de quien trabaja con las manos. Una cicatriz en el costado que le pregunté y él esquivó con un beso. Me folló contra la ventana. Con el Cantábrico rugiendo abajo. Y por primera vez en mi vida. No me sentí solo. No era solo sexo, era como si encajáramos. Como si él entendiera el vacío que llevaba dentro sin que yo dijera una palabra. Los días siguientes fueron un torbellino. Antonio se instaló en mi rutina como si siempre hubiera estado allí. Mañanas en la playa. Donde él surfeaba y yo lo miraba. Imaginando un futuro que no me atrevía a nombrar. Tardes en el taller donde consiguió empleo. Oliendo a gasolina y sudor cuando me recogía en su moto destartalada. Noches enredados en las sábanas. Explorando cada centímetro del otro con una urgencia que rayaba en la desesperación. Me contaba pedazos de su vida, un padre ausente que lo había abandonado de crío. Una madre que murió joven de cáncer. Y el criado por tíos en un pueblo de Castilla. No tengo familia. Debe. Solo a mí mismo. Me dijo una noche. Con la cabeza en mi pecho. Yo lo abracé más fuerte. Pensando en mi propia madre. En cómo le mentía por teléfono, sí. Mamá. Estoy bien. Con amigos. No le había dicho nada de Antonio. Ni de lo nuestro. Porque en Santander. En mi mundo. Los tíos como nosotros éramos fantasmas. Tolerados si callábamos. Pero si abrías la boca. Joder. Mejor no pensarlo. Pero la felicidad. En mi vida. Siempre venía con un precio. Empecé a notar las grietas. Mi madre. Con sus ojos cansados y su delantal eterno. Me miraba raro cuando llegaba tarde. Debbie. ¿Quién es ese que te trae en moto? No me gustas así. Hijo. Pareces. Cambiado. Yo desviaba la mirada. Culpándola en silencio por no ver más allá de su propia miseria. Javier. Mi hermano. Llamó una vez desde Bilbao, oye. ¿Mamá está bien? ¿Y tú? ¿Sigues en ese antro? Búscate una vida de verdad. Coño. Él no sabía nada de mí. Y yo no quería que lo supiera. Antonio. Por su parte. Era un misterio andante. Nunca hablaba de su pasado con detalles. Y cuando le preguntaba por fotos de familia, cambiaba de tema con un beso. Somos nosotros ahora. ¿No? El pasado es mierda. Yo asentía. Pero algo me roía por dentro. Una noche. Después de hacer el amor. Lo pillé mirando su móvil con una foto borrosa de una mujer rubia. Sonriente. Con un bebé en brazos. ¿Quién es? Pregunté. Él lo apagó rápido. Nadie. Una ex. Mentira. Lo supe en ese instante. Pero lo dejé pasar. Porque lo amaba. Joder. Porque por primera vez. Sentía que alguien me veía de verdad.
La presión crecía como la marea. En el bar. Un cliente habitual. Un viejo pescador con aliento a anís. Me acorraló un día, David. Te veo raro. ¿Estás metido en mariconadas? Que aquí no queremos eso. Me quedé helado. La bandeja temblando en mis manos. Vete a la mierda. Le espeté. Pero por dentro me desangraba. Antonio notó mi silencio esa noche. Dime qué pasa. Insistió. Mientras fumábamos en el balcón. El puerto iluminado como un sueño lejano. Se lo conté todo, el curro. Mi familia. El miedo que me comía vivo. Él me escuchó. Me besó la sien. Somos fuertes. Debe. Juntos lo petamos. Pero sus palabras sonaban huecas. Como si él también escondiera algo. Y entonces. El destino. Ese cabrón. Decidió jodernos del todo. Era un sábado por la tarde. Y mi madre me había citado en casa para hablar. Yo llegué tarde. Oliendo a sal y a Antonio. Con una marca de mordisco mal disimulada en el cuello. Ella estaba en la cocina. Removiendo un puchero de cocido. El vapor empañando sus gafas. Siéntate. Hijo. Dijo. Y su voz era un hilo. Yo obedecí. El corazón latiéndome como un tambor. He visto fotos en tu móvil. Ese chico. ¿Antonio? ¿Quién es? Tragué saliva. Un amigo. Mamá. Nada más. Mentira. Ella negó con la cabeza. Lágrimas rodando. No me mientas. Lo sé. Lo que hacéis. Es pecado. Pero no es eso lo que me rompe. Hizo una pausa. Como si las palabras la quemaran. Lo conocí hace años. En Madrid. Cuando tu padre murió y yo. Me perdí. Tuve una aventura. Un hijo. Lo di en adopción. ¿Y ahora? Dios mío. Debe. Ese chico es tu hermano. El mundo se detuvo. El cocido burbujeaba. Pero yo no oía nada. Solo el eco de sus palabras, tu hermano. ¿Antonio? Mi Antonio. El hombre con el que había compartido sudor. Besos. Promesas. El que me había hecho hombre. Mi estómago se revolvió. Y corrí al baño a vomitar. Imágenes destellaban, su cuerpo sobre el mío. Su risa en mi oído. El futuro que habíamos esbozado en susurros. Todo contaminado. Sucio. Incestuoso. Volví a la cocina. Temblando. ¿Por qué no me lo dijiste antes? Grité. La voz rota. Ella sollozaba. Pensé que nunca lo verías. Que estaba a salvo. A salvo. Joder. Me marché dando un portazo. El mar rugiendo a lo lejos como si se burlara. Caminé horas por las calles de Santander. El viento azotándome como latigazos. Llamé a Antonio. Pero no contestó. Su piso estaba vacío cuando llegué, una nota en la mesa, he ido a ver a un tío al pueblo. Vuelvo mañana.
Te quiero. ¿Te quiero? Las palabras me quemaban. Pasé la noche en vela. Fumando un paquete entero. Reviviendo cada toque. Cada gemido. ¿Cómo no lo vi? La misma curva de mandíbula. Los ojos verdes que ahora reconocía en fotos antiguas de mi madre joven. Era sangre. Nuestra sangre. Al amanecer. Lo esperé en la playa. Donde todo empezó. Cuando apareció. Con la tabla de surf bajo el brazo. Su sonrisa se congeló al verme. Debbie. ¿Qué pasa? Pareces un fantasma. Le conté todo. Sin filtros. Las palabras salían como veneno, somos hermanos. Antonio. Hijos de la misma puta madre. Él palideció. La tabla cayendo a la arena. No. No puede ser. Pero lo sabía. Lo vio en mis ojos. Nos quedamos allí. De pie. El mar lamiendo nuestros pies como un verdugo. Y en ese silencio. Algo se rompió para siempre. Los días siguientes fueron un infierno de niebla y silencio. Antonio desapareció en su piso. Y yo en el mío. Pero Santander es pequeña. Joder. Y el destino nos empujaba uno contra el otro como olas contra las rocas. No nos veíamos. Pero sentíamos la presencia, un roce accidental en la plaza porticada. Donde comprábamos el pan, un vistazo fugaz en el mercado de la esperanza. Oliendo a pescado fresco y a traición. Yo no podía comer. No podía dormir. Cada noche. El techo se cerraba sobre mí. Y revivía el horror, su piel contra la mía. Ahora un tabú grabado en fuego. ¿Cómo amar a alguien que llevaba tu misma sangre? ¿Cómo odiarlo por ello? Mi madre intentaba llamarme. Pero la bloqueé. Javier. Desde Bilbao. Me mandó un WhatsApp, ¿qué coño pasa con mamá? Dice que estás loco. Le respondí, déjame en paz. Nadie entendía. Nadie podía. Porque esto no era solo un secreto familiar, era mi identidad hecha trizas. Yo. Que había luchado años por aceptar que amaba a hombres. Ahora me enfrentaba a la peor ironía, el único que me había hecho sentir completo era el prohibido por naturaleza. Antonio rompió el silencio una semana después. Me esperó fuera del bar. Al cierre. Bajo la lluvia fina que empapa los huesos en el norte. Estaba empapado. El pelo pegado a la frente. Los ojos rojos como si hubiera llorado. Tenemos que hablar. Dijo. Y su voz era un ruego. Subimos a su moto. El rugido del motor ahogando mis protestas. Y fuimos hasta el faro de Cabo Mayor. Ese acantilado donde el mar se estrella con furia contra las piedras. Aparcamos y nos sentamos en un banco húmedo. El viento aullando como un lobo herido. Mi madre. La que me crió. No era mi madre biológica. Empezó él. La voz entrecortada. Me lo dijeron cuando cumplí 18. Que fui adoptado. Busqué. Debe. Encontré el nombre de ella, Carmen López. La misma que la tuya. Hizo una pausa. Frotándose las manos como si tuviera frío eterno. Pensé que era una pista muerta. Hasta que te conocí. Y joder. Encajó todo. La forma en que tu madre me miró la primera vez que me vio en una foto tuya.
El pánico en sus ojos. Yo lo escuchaba. El corazón un puño en el pecho. ¿Por qué no huiste entonces? ¿Por qué seguiste? Él me miró. Y en sus ojos vi el abismo. Porque te amaba. Coño. Desde el primer roce en la playa. Eras lo único real en mi vida de mierda. Lágrimas rodaron por sus mejillas, mezclándose con la lluvia. Yo quería odiarlo. Empujarlo al mar. Pero en cambio lo abracé. Fue un abrazo de ahogados. Cuerpos temblando contra el viento. No hubo besos esa noche. Solo palabras. Horas de desentrañar el nudo, como mi madre. Destrozada por la muerte de mi padre. Había huido a Madrid por unos meses. Buscando olvido en brazos ajenos. Como había parido a Antonio en secreto. Y lo había dado en adopción para no manchar la familia decente que volvía a armar en Santander. Como el destino. Caprichoso. Nos había cruzado en esa playa. Ignorando las cadenas de sangre. Pero el abrazo no borraba el veneno. Al día siguiente. En el bar. El viejo pescador volvió a la carga. Te lo dije. Maricón. Acabarás mal. Esta vez no me callé. Le tiré la caña a la cara. El vidrio rompiéndose en 1000 pedazos. Vete a la puta. Hipócrita. ¿Cuántas veces has mirado a los marineros en el puerto? El local se quedó en silencio. Miradas clavadas en mí como cuchillos. Mi jefe me despidió al instante, no quiero escándalos aquí. Debí. Salí a la calle. El sol de julio quemándome la piel. Y por primera vez. No me importó. El secreto de Antonio me había liberado de otro, el de mi propia vergüenza. Pero la libertad duele. Esa noche. Solo en mi piso. Me miré al espejo, ojeras profundas. Labios agrietados. ¿Quién era yo sin él? ¿Un hijo bastardo en una ciudad que me escupía? Antonio y yo intentamos reconstruir. No como amantes. Al menos no al principio. Nos veíamos en secreto. En rincones olvidados de Santander, el Palacio de la Magdalena al amanecer. Donde los jardines nos ocultaban, o el monte de Cobiján. Subiendo senderos empinados hasta que el aliento nos fallaba. Hablábamos de todo y de nada. De sueños rotos, él quería abrir un taller propio. Yo soñaba con largarme a Barcelona. Donde decían que los gays vivían sin máscaras. Pero el deseo era un animal herido. Acechando. Una tarde. En el bosque. Sus dedos rozaron los míos. No podemos. Murmuré. Pero mi cuerpo traicionero se inclinó hacia él. Nos besamos. Fue dulce al principio. Un bálsamo. Pero pronto se volvió feroz. Manos arrancando ropa. Uñas clavándose en carne. Nos follamos contra un árbol. El tronco raspando mi espalda. El sol filtrándose como testigo mudo. Después. El arrepentimiento nos aplastó. Esto nos destruirá. Sollozó él. Con la cabeza en mi regazo. Yo no dije nada. Solo miré el cielo. Preguntándome si los dioses se reían de nosotros. La densa opresión crecía. Mi madre. En un arrebato de culpa. Me buscó en la playa. La encontré allí. Sentada en la arena. Más frágil que nunca. Perdóname.
Debbie. Suplicó. Las manos temblando. Lo hice por ti. Por Javier. No quería que supierais el vergüenza. Vergüenza. La palabra me enfureció. ¿Vergüenza de qué? ¿Mamá? ¿De amar? De follar. Tú nos condenaste. Ella lloró. Y por un momento. La odié. Pero luego la abracé. Porque era mi sangre. Y la sangre ata aunque mate. No lo cuentes a Javier. Le rogué. Ella asintió. Pero sus ojos decían que el secreto ya nos había devorado. Antonio empezó a beber. Lo veía en sus ojeras. En cómo llegaba tarde a las citas. Oliendo a ron barato del bar del puerto. No aguanto. Debbie. Saber que te llevo dentro. Es como una maldición. Una noche. Después de una pelea tonta, por celos absurdos. Porque un cliente del taller le había coqueteado. Me gritó, tal vez deberíamos acabar con esto. Antes de que nos mate. Yo me marché. El corazón sangrando. Y pasé la noche en la estación de tren. Mirando horarios a Madrid. Huir. La palabra me tentaba. Pero al amanecer. Volví. Porque huir no borra la sangre. El clímax se gestó en silencio. Como una tormenta sobre el Golfo de Vizcaya. Javier anunció que venía de visita. Un fin de semana para arreglar la familia. Mi madre entró en pánico. Llamándome a medianoche, no le digas nada. Debbie. Por Dios. Yo prometí. Pero el miedo me comía. Antonio. Al enterarse. Se hundió más. Si lo sabe. Se acabó. Somos monstruos para ellos. Monstruos. La palabra me partió. Esa noche. En su piso. Nos emborrachamos con sidra asturiana. Riendo de lo absurdo. Llorando de lo inevitable. Sus labios encontraron los míos. Y por un instante. Fuimos libres. Pero el alba trajo la realidad, Javier llegaba en 2 días. Javier llegó como un vendaval del interior. Con su maleta llena de embutidos bilbaínos y esa sonrisa paternalista que siempre me había irritado. Era el hermano mayor perfecto, casado. 2 críos. Un puesto en una constructora que le pagaba hipoteca y cervezas. Debbie. Cabrón. ¿Cómo estás? Me abrazó en la estación. Oliendo a colonia barata. Yo forcé una sonrisa. El estómago revuelto. Bien. Tío. ¿Y tú? Mi madre lo recibió con besos y cocido recalentado. Fingiendo normalidad. Antonio. Por suerte. Se mantuvo al margen, le había dicho que estaba enfermo. Y él accedió. Aunque sus mensajes eran puñales, te echo de menos. Esto duele como la hostia. La primera noche fue tensa. Cenamos en casa. Los 3. Con Javier contando anécdotas de Bilbao, allí la vida es dura. Pero al menos hay curro de verdad. Yo asentía. Sirviendo vino. Mientras mi mente volaba a Antonio. Solo en su piso. Tal vez bebiendo para olvidar. ¿Y tú? ¿Debbie? ¿Novia? ¿Algo serio? Preguntó Javier de repente. Clavándome la mirada.
Mi madre tosió. Nerviosa. Está ocupado con el bar. Intervino ella. Yo forcé una risa. Nada. Hermano. La soltería es mi vicio. Pero sus ojos escrutaban. Como si oliera la mentira. Esa noche. Solo en mi habitación. Recibí un audio de Antonio, su voz ronca. ¿Quebrada? No puedo más. Debe. Ven. Por favor. Fue. A las 2 de la mañana. Escalé el balcón de su piso como un ladrón. El corazón latiéndome en la garganta. Me recibió desnudo. Desesperado. Nos amamos con furia contenida. Susurros ahogados para no alertar a los vecinos. Eres mío. Jadeó él en mi oído. Y yo creí cada palabra. Pero al amanecer. La culpa nos aplastó de nuevo. Esto no es vida. Murmuré. Vistiéndome. Él no respondió. Solo me miró. ¿Roto? El sábado fue el punto de quiebre. Javier insistió en salir, vamos a dar una vuelta. Hermanos. Como en los viejos tiempos. Terminamos en el Sardinero. Bebiendo calimocho en un chiringuito. El mar brillando bajo el sol implacable. Hablamos de todo, del padre. De cómo su muerte nos había marcado, a él lo endureció. A mí me ablandó. Tú siempre fuiste el sensible. Debe. Dijo. Dándome una palmada. Pero eso está bien. ¿Solo? No te encierres. Sus palabras dolieron. Porque eran ciertas. Y entonces. Lo vi, Antonio. A lo lejos. Surfeando con un grupo de colegas. Su silueta contra las olas. Fuerte. Libre. Javier siguió mi mirada. ¿Quién es ese? Parece majo. Mi boca se secó. Un amigo. Del bar. Pero Javier. Curioso. Levantó la mano y gritó, Tú. Ven a unirte. El mundo se ralentizó. Antonio salió del agua. El bañador pegado. El agua chorreando por su pecho. Se acercó. Sonriendo. Pero al verme con Javier. Su expresión se congeló. Hola. Dijo. Tendiendo la mano. ¿Antonio? Javier lo estrechó. Charlando animado, de Madrid. Yo estuve allí una vez. ¿Qué te trae a este agujero? Yo estaba petrificado. El vaso temblando en mi mano. Antonio respondía mecánicamente. Pero sus ojos me suplicaban, huye. No mires. Pero Javier. Ese cabrón intuitivo. Notó la tensión. ¿Os conocéis bien? Preguntó. Mirando de uno a otro. Sí. Dijo Antonio demasiado rápido. David me enseñó la ciudad. Javier rió. Genial. Oye. Quédate a cenar esta noche. Mamá hace un marmitaco de muerte. Invitación inocente. Desastre inminente. Antonio murmuró una excusa, tengo planes. Pero Javier insistió, venga. Hombre. Por los amigos de mi hermano.
Al final. Accedió. Y yo quise morirme allí mismo. La cena fue un campo minado. Mi madre, pálida como un fantasma, servía el pescado con manos temblorosas. Javier charlaba. Ajeno. Contando chistes vascos. Antonio y yo nos evitábamos las miradas. Pero el aire crepitaba. ¿De dónde eres exactamente? Antonio. Preguntó mi madre de repente. La voz un hilo. Él tragó saliva. Adoptado. De un pueblo cerca de Burgos. Silencio. Javier levantó la vista. ¿Adoptado? Curioso. Mamá. ¿Tú no tuviste algo así? Recuerdo que de crío hablaste de una amiga que... Mi madre derramó el vino. El líquido rojo manchando el mantel como sangre. ¿Basta? Gritó. Y todos nos quedamos mudos. Javier frunció el ceño. Tranquila. Solo charlaba. Pero el daño estaba hecho. Antonio se levantó. La silla raspando el suelo. Me voy. Gracias por todo. Pasó por mi lado. Su mano rozando la mía bajo la mesa, un adiós silencioso. No pude contenerme. Salí tras él. Al pasillo oscuro. ¿Espera? Suplicé. Él se giró. Los ojos brillando con lágrimas. No aguanto más. Debe. Tu familia. Nosotros. Es demasiado. Lo besé entonces. Allí. A metros de la puerta de mi madre. Un beso desesperado. Salado de lágrimas. No te vayas. Murmuré. Pero él se apartó. El rostro contorsionado. Si me quedo. Los destruiré a todos. Incluyéndote a ti. ¿Y se fue? La puerta cerrándose como un tiro. De vuelta en la cocina. El caos estalló. Javier gritaba, ¿qué coño pasa aquí? Mamá. Estás rara. Ella se derrumbó. Sollozando, lo siento. Lo di en adopción. Era tan joven. Javier la abrazó. Confundido. ¿Y yo? Yo exploté. Antonio es tu hermano. Javier. Nuestro hermano. ¿Y yo? Yo lo amaba. Lo follé sin saberlo. Las palabras salieron como balas. Rompiendo el aire. Silencio. Javier me miró. Horrorizado, ¿qué has dicho? Mi madre gimió. Yo repetí. Más fuerte, soy gay. Joder. Y llamé a nuestro hermano. ¿Contento? El golpe fue instantáneo, su puño en mi mejilla. Un estallido de dolor. ¡Monstruo! Eres un puto enfermo. Corrí a mi habitación. La puerta atrancada. Mientras abajo los gritos se mezclaban con llantos. Me tiré en la cama. La cara ardiendo. El alma hecha jirones. Toqué fondo. Absolutamente. El mar rugía fuera. Indiferente. Y por primera vez. Deseé que me tragara. Antonio me encontró al amanecer. Golpeó la ventana hasta que abrí. Su rostro magullado por la culpa.
Javier me llamó. Lo sabe todo. Entró. Y nos abrazamos en el suelo. Cuerpos rotos entrelazados. Lo siento. Sollozó. Por todo. Yo negué con la cabeza. No. Es hora de acabar. Pero no era el fin. Era el principio del abismo. El aftermath fue un purgatorio lento. Como la niebla que envuelve Santander en invierno. Asfixiante y eterna. Javier se largó a Bilbao al día siguiente. Sin despedidas. Su último mensaje fue un muro de texto: no sé qué mierda es esto. Pero no quiero saber. Mamá está destrozada. ¿Y tú? Arréglate. Debe. Por Dios. Arréglate. Como si fuera una herida superficial. No un cáncer en el alma. Mi madre se encerró en sí misma. Limpiando la casa con furia maníaca. Evitando mis ojos. Yo vagaba por las calles como un zombi. El bar perdido. El dinero evaporándose. Antonio y yo nos veíamos a hurtadillas. No por deseo. Sino por necesidad, dos náufragos aferrándose a un resto flotante. Deberíamos irnos. Me dijo una noche. En el muelle del puerto. Fumando un cigarro tras otro mientras los barcos traqueteaban. A cualquier sitio. Empezar de cero. ¿Pero a dónde? La sangre nos seguía. Invisible pero pesada como cadenas. El primer pago llegó de forma inesperada. Mi madre tuvo un colapso, un ataque de ansiedad en la playa. Gritando nombres del pasado: el amante de Madrid. El bebé que abandonó. La encontré allí. Acurrucada en la arena. Los vecinos murmurando: pobre Carmen. Siempre tan callada. La llevé al hospital. En el Sardinero. Donde los médicos hablaron de estrés crónico. De secretos que envenenan. Javier vino por fin. No por mí. Sino por ella. En la sala de espera. Me miró como a un extraño: esto es por ti. ¿Sabes? Por sacar la mierda a la luz. Yo no respondí. Solo asentí. Porque tenía razón. Mi liberación había sido su cárcel. Antonio esperó fuera. ¿En el coche? Y cuando salimos. Lo vio. Él. Escupió Javier. El puto incesto. Antonio bajó la cabeza. Pero yo exploté, cállate. No sabes nada. Javier se marchó de nuevo. Jurando no volver. Mi madre. Al recuperarse. Me pidió perdón en susurros: fui egoísta. Pero te quiero. Hijo. Aunque seas. Como eres. Fue lo más cerca de aceptación que obtuve. No era suficiente. Pero era un hilo. Antonio pagó su parte de forma más cruel. El taller lo despidió, rumores corrían por Santander como el viento: el madrileño. Maricón y ahora con líos familiares. Bebía más. Las noches se volvían peleas: ¿por qué nos jodió así? Gritaba. Rompiendo botellas contra la pared. Una madrugada. Después de una bronca donde le eché en cara su silencio inicial. Me pegó. No fuerte. Un empujón que me tiró al suelo. Pero el impacto fue nuclear. Lo siento. Balbuceó. Arrodillándose.
Yo me levanté. La mejilla ardiendo de nuevo, eco del puñetazo de Javier. Vete. Antonio. Antes de que nos matemos. Él se fue. Lágrimas en los ojos. Y por primera vez, el piso se sintió vacío de verdad. No como un amante perdido, sino como un miembro amputado. La curación, si se le puede llamar así, empezó en los márgenes. Encontré un curro temporal en un café de la calle Burgos, sirviendo cafés a jubilados que no preguntaban. Me apunté a un grupo de apoyo en el Centro Cívico Gays del Norte, contándonos vergüenzas bajo la lluvia. Allí, por primera vez, hablé de Antonio sin romperme, lo amé. Era mi hermano. Y aún lo haría. Las lágrimas colectivas fueron bálsamo. Mi madre, poco a poco, se abrió, caminatas por la Concha. Hablando de mi padre. De su juventud perdida. ¿Te pareces a él? Debe. En la fuerza callada. No mencionaba a Antonio. Pero un día. Me dio una caja, fotos antiguas. Una con una mujer rubia, la madre adoptiva de él. Dáselas si lo ves. No lo hice. Aún no. Antonio reapareció meses después. Transformado. Había vuelto a Madrid. A un taller de un primo. Y ahora estaba sobrio. Con el pelo corto y una mirada serena. Necesitaba distancia. Dijo. Cuando nos encontramos en la plaza de Pombo. Por casualidad o destino. Tomamos una caña. Las manos quietas sobre la mesa. Te echo de menos. Pero no como antes. Como familia. Quizás. Familia. La palabra dolía y sanaba. Hablamos horas, de terapias. De cómo el secreto nos había forjado y roto. No te odio. Debe. Confesó. Solo. Aprendí a vivir sin ti. Yo asentí. El pecho apretado. Yo también. Nos abrazamos al despedirnos. Un abrazo casto. De hermanos. Él se fue. Y por primera vez. No lloré. La ciudad cambió conmigo. Santander. Con su mar caprichoso y sus fachadas orgullosas. Dejó de ser cárcel. Empecé a salir abiertamente, citas con un chico de Torrelavega. Besos en la playa sin mirar atrás. Mi madre vino a una nerviosa. Pero allí. Javier mandó una postal navideña, feliz año. Hablamos pronto. No era perdón. Pero era un puente. Yo escribí un diario. Quemándolo después en la chimenea, cenizas al viento. Como el pasado. El verdadero clímax no fue el grito en la cena. Ni el puñetazo de Javier. Fue más sutil. Como el sol filtrándose por las persianas de mi nuevo piso en el centro. Un tugurio con vistas al ayuntamiento que alquilé con el sueldo del café. Había pasado un año desde la revelación. Y el peso se había aligerado. Pero no desaparecido. Antonio me escribió, vuelvo a Santander. Un curro fijo. ¿Cena? Mi pulso se aceleró. No por deseo, eso se había evaporado. Transmutado en algo más puro y doloroso. Sino por el cierre pendiente. Acepté. Nos encontramos en un restaurante discreto de la calle Calderón.
con mesas de madera y velas titilantes que olían a cera y marisco. Él llegó puntual. Más delgado. Con una barba incipiente que le endurecía la mandíbula. «¿Estás bien?», dijo. Y era verdad. Yo había ganado músculo en el gimnasio del barrio. Cortado el pelo. Sonreído más. Pidimos rabas y vino blanco. Y la conversación fluyó como el Besaya en primavera, superficial al principio del tiempo. El curro. Luego más hondo. He estado en terapia. Confesó. Aprendí que el incesto no define quiénes somos. Fue un accidente cósmico. Yo asentí. Sorbiendo el vino. Yo también. ¿Y? Salgo con alguien. Se llama Raúl. Es profesor. Sus ojos se iluminaron. Genuinos. Me alegro. De verdad. Pero el clímax llegó con el postre. Un flan casero que temblaba como mi voz cuando saqué la caja de mi madre. Esto es para ti. Él la abrió. Las fotos cayendo, la mujer rubia. Sonriente, una nota de mi madre, hijo mío. Perdóname. Te quiero. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y por las mías. Llama a Javier. Le dije. Somos familia. Joder. Tenemos que serlo. Él negó con la cabeza. No sé si puedo. Yo lo miré fijo, puedes. Porque yo lo hice. Y duele. Pero libera. Nos quedamos en silencio. El restaurante zumbando alrededor. Y entonces. Él asintió. Lo intentaré. Ese fue el momento, no un grito. No una huida. Solo una promesa susurrada. El hilo que tejía lo roto. Javier respondió al primer intento de Antonio. Una llamada tensa. Llena de pausas. Pero al final, ven a Bilbao. Hablemos como hombres. Mi madre. Al saberlo. Sonrió por primera vez en meses, un sonrisa frágil. ¿Pero real? Gracias. Debe. Por no rendirte. Yo la abracé. Oliendo a su perfume de siempre. Y sentí que el círculo se cerraba. No perfecto, nunca lo sería. Pero entero. Raúl entró en mi vida como una brisa del sur, optimista. Con pecas y una risa que desarmaba. Nos conocimos en el grupo de apoyo. Donde compartió su historia de rechazo familiar. Y algo encajó. Paseos por el península de la Magdalena. Besos en el laberinto de setos. Noches donde su cuerpo era refugio. No tormenta. Cuéntame todo. Me pedía. Y yo lo hacía, Antonio. La sangre. El caos. Él escuchaba. Sin juzgar. Eres valiente. Debe. Más de lo que crees. Con él. El sexo era tierno. Exploratorio. Sin el filo de la prohibición. Aprendí a amarme en sus brazos. A ver mi cuerpo no como pecado. Sino como mapa de supervivencia. Pero la sanación no era lineal. Noches de insomnio. Donde el fantasma de Antonio me visitaba en sueños, cuerpos entrelazados. Luego repulsión. Llamadas a mi terapeuta. Donde lloraba, a veces lo echo de menos.
No como amante, sino como el espejo de mí. Ella asentía, es duelo. Por lo que pudo ser. Y tenía razón. El precio que pagamos la familia fracturada. Los trabajos perdidos. Las miradas en la calle valía por la verdad ganada. Santander. Ahora. Me abrazaba de vuelta, bares donde bailaba con Raúl sin escondernos. Amigos que sabían y no huían. Mi madre incluso cocinó para nosotros una vez, cocido con extra de chorizo. Y aunque tartamudeó al principio, terminó riendo con una anécdota de mi infancia. Antonio y Javier se reconciliaron en un bar de Bilbao, bebiendo chacoli hasta el amanecer. Me lo contó Antonio por mensaje, fue duro. Pero somos hermanos. De verdad. Él se instaló en un piso compartido en el barrio de Puerto Chico, surfeando cada amanecer. Y empezó a salir, un chico de Oviedo. Tímido pero dulce. No es como contigo, me dijo en una cerveza. Pero es real. Yo sonreí. Aliviado. El incesto nos había marcado. Pero no definido. Éramos supervivientes. No víctimas. El sol se ponía sobre el Cantábrico, tiñendo el cielo de Santander en rojos y naranjas que parecían promesas. Yo estaba en la playa de Mataleñas, con Raúl a mi lado, sus dedos entrelazados con los míos. El arena cálida bajo nuestros pies. Habíamos pasado el día allí, nadando, riendo de tonterías, su manía por los helados de turrón. Mi odio al surf. Mira eso, dijo él, señalando el horizonte donde un barco pesquero se perdía en la bruma. Parece libre. Yo asentí. Pero mi mente vagaba a los últimos meses, la cena familiar en Navidad, donde Antonio y Javier se sentaron a la misma mesa por primera vez. Mi madre, con lágrimas en los ojos, sirviendo el turrón, somos imperfectos. Pero somos. No hubo abrazos efusivos. Solo miradas que decían seguimos aquí. Suficiente. La curación había cobrado su último precio esa semana. Mi madre, en una revisión, oyó del médico, estrés acumulado. Cuídate, Carmen. Ella me lo contó en la cocina. Removiendo café, no fue solo por lo nuestro. Fue toda una vida de silencios. Yo la abracé entonces. Fuerte. Y susurré, ya no más silencios. Ella sonrió. Y en ese gesto, vi a la mujer joven de las fotos. La que amó sin miedo antes de que el mundo la doblegara. Antonio me llamó esa tarde, he visto a Raúl en una foto tuya. Parece buen tío. Su voz era ligera. Sin el peso de antes. Lo es. Respondí. ¿Y tú? ¿Cómo va lo tuyo? Rió, bien. Vamos despacio. Aprendiendo. Colgamos con un cuídate. Y por primera vez. No dolió. Era cierre. Ahora. Con el sol hundiéndose. Raúl me besó el hombro. ¿En qué piensas? Yo miré el mar. Olas rompiendo suaves. En que la vida no es un drama constante. A veces. Es solo. ¿Esto? El río. Tirándome arena. Corrimos hacia el agua.
chapoteando como niños. El frío del Cantábrico despertándonos. Nadamos hasta que el aliento faltó. Y flotamos de espaldas. Estrellas emergiendo arriba. ¿Sabes? Dije. Jadeante. ¿Qué? A veces me pregunto si el destino es cruel o solo. ¿Tonto? Él me salpicó, tonto. Pero nos dio esto. Sí. Esto, un amor sin sombras. Una familia remendada. Una ciudad que ya no me juzgaba. Caminamos de vuelta al coche. Manos unidas. El viento susurrando secretos al oído. En el retrovisor. Vi mi reflejo, ojos claros. Sonrisa genuina. Debbie. No el hijo roto. Sino el hombre entero. Y en el fondo. Una pregunta sin respuesta, ¿valió la pena el incendio para tener estas cenizas fértiles? No lo sé. Pero vivo con ella. Como vivo con el mar, impredecible. Pero mío. ¿Y si el amor verdadero no es el que quema? ¿Sino el que ilumina lo que queda?